Ukwati ungoyela, osati mudzalekane. Ukwati ungoyela, osati mudzalekane. Ukwati ungoyela, osati mukalekane. Ukwati ungoyela, osati mukalekane. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 2 October 2023, subtopic: zotsatira zakulekana ukwati. Believer, sabata yatha tinali pano, timanena kuti kuipa kwa mitala. Loleni kuti tiombe mkota zokhudza mabanjazi tsogoloku, tidzingochita mwapo mwapo, chifukwa buku la Genesis ndi buku limene ili ndi chiyambi chabwino kwambiri chokhudza mabanja. Dere dzimabanja dzina zimene zikugwebana, ndekuti sakutengera pa banja loyamba, akumapanga anthu dzawo. Believer, tikamanena kuti mitala, timakambana zimenezi sabata yatha, zimatanthauza kuti akazi awiri kapena akazi atatu, kaya akazi four, mamuna wawo mmodzi. Imene ndiye mitalayo. Kapena kuti amuna awiri kaya amuna atatu, mkazi wawo mmodzi. Zinadzamvekapo kuti dzamuna dziwiri dzili nyumba imodzi, mkazi wawo mmodzi, koma sizidachulukire zimenezi. Zikangopezeka, amakhala kuti amunawo ngombwambwanako pang'ono, operewera nzeru. Mitala yokhudza azimayi ndi ija yochita kuzemba, ali ndi mamuna mmodzi, amangochita kunthawa kama bizinesimu kaya maofesimu, basi kumagonana ndi ena kumeneko. Haleluya! Wiki yatha tinadzona zinthu zikuti zili nkuipa. Mitala according ndi banja la Yakobo zinafika mpaka na pa nsanje, nsanje, kudana, kulumana, kukangana. Mudziwa, akazi amatha kumenyana pa mitala, akazi pa mitala amatha kulodzana pa mitala. Believer, sanditsutse, ena alumala, ena ena apengesana misala, ena ena aphana, ena ndi adangopha mamuna, adangolodza mamuna. Sitikukangana chifukwa cha mkuluyu, tentingumulodza. Azibambo ena adangolodzedwa basi. Mukayifufudza kuipa kwa mitala, kuipa kwa mitala si zabwino. Sabata atha timanena kuti alipo anthu ena amachita kuchemerera: "Ayiya, ine akazanga amagwirizana." Amagwirizana pamaso, mumtima mwawo muli moto, dzimakala. Mutati muone zimene amadandaula mkazi woyambayo, kudzaona zimene akudandaula mkazi wachiwiri, kuti dzibwere poyera, mukhoza kuthawa madala, kuthawa, kuthamanga osayimanso, kuti pa nyumba panga paja sindibweraponso, chifukwa m'mitima mwa azimayi apa mitala muli moto, moto. Aya, nimagulira zofanana, akagula dzitenje, madresi ofanana, akazi ofanana, iyenso ndikusokesa sheti yachofanana ndi ya akazi achewo. Mugeza dzikukasangalasa. Palibe mkazi pa dziko lapansi ngakhale mmodzi amene amakondwera ndi mitala. Kulibe, kulibe. Ndinene ndi inu azibambo a mitala, kulibe mkazi. Mwina pakamwa pache pakhoza kunena, kuoneka ngati akukonda, kuoneka ngati dzikunkomera, kungofuna kukusangalasani, koma mumtima mwache muli moto. Palibe amasangala, palibe, palibe. Mudangodzitenga nokha chifukwa cha chinzimu cha chigololo, chifukwa mitala ambiri akulowa chinzimu cha chigololo, chinzimu chosakhutitsidwa. Anthu kufuna mkazi wamtali. Huh? Aya, koma ndikufuna mkazi wamfupi. Aya, ndikufuna mkazi koma akhale dibwiri dibwiri. Aya, ndikufuna mkazi koma wasilimu. Aya, ndikufuna mkazi akhale woyera, uyu ngwakuda uyu. Chinzimu chachigololo. Chifukwa ndimanena kuti ukamalowa mbanja, khala ndi nthawi yopemphera, mzimu wokhazikika, osamangotengeka tengeka. Ukangoona sketi, aa, uyu ndiye weniweni. Aa, uwamaliza akazi, ungamaliza, ungamaliza akazi onse. Aliyense amene umpenye mdiso lako kuti uthane naye, akazi onse ungathe. Ndimati ndichite chodandaula anzathu amene muli pa mitala, muli pa chintchito chichani, dzimavuto dzosautsa kwambiri. Sungamalize, sungamalize azimayiwa. Wina adayimba choncho, takazi okongola adabadwa and adzabadwa, mudapeza and mudzawasiya. Kudako adayamba nazo ni makolo anu mpaka analowa m'manda, adawasiya, inunso mudzawasiya. Ndinene pano, khutitsidwani ndi mkazi mmodzi. Akazi onse wangofanana mmene Mulungu adalengera, onse wangofanana, amangosiyana kuti ngoyera uyo, uyo ngoderako pang'ono koma mokongola, wina ngokula thupi, wina ngwachepa thupi, wina ngwamtali, wina ngwafupi, koma pachilengedwe akazi onse wangofanana. Koma chiwanda cha ku gahena chimamuuza mamuna naye kuti aa, koma mkazi uyu ngwabwino usiyana ndi wakoja, utengenso uyu. Zotsatira zake ambiri aphatikiza, aphatikiza. Mitala njoyipa, njoyipa. Akudyesana azibambo, azibambo akudya zinthu. Sabata atha tinaona ife Leya mwana wake kuchita kumbweresera mankhwala. Mayi, ndikuona ngati adadi mnyumba mwanu musakulowa. Zikafika pamenepo dzavutatu. Mudzwana kudziwa una kuti adadiwa mayi athu sakuakondayi. Adadi amaona, ana kuona zimene adadi akuchita. Kukada mukagona nyumbayo, kukada mukagona nyumbayo, kukada kagona nyumbayo. Ana kuona kuti mayi awo, mayi awo nthawi yayo sikukwana. Ana adapita kasaka mankhwala. Rubeni akubweretsa dzimankhwala, amama awa mankhwala mdyeseni amene mumpangira amene kuti akopeka aloweko mnyumba mwanu. Ndeti manena sabata atha kuna kuti azibambo akudya zambiri. Lero ndinene kuti sazibambo apamitala okhatu iye kurekwa, azibambo ambiri akudyesedwa zinthu. Nawe ukangokhala kuti mkazi wako ayamba kukukayikira mayendedwe yako, mkazi amanena kuti amene ndikampusira mzanga anditengera. Amachita bwanji akazi osapemphera kwambiriwa? Pomwepo amasakasaka asing'anga chimtengo, akapeza sing'anga chimwala. Amuna anga akumabwera mochedwa, amuna anga ndikuwakayikira, ndi amapasa zinthu izi, kampase adya akhazikika. Ndiwo madya khwakhwa, mtima wa galu, akhazikike kaya ati nkhuzumule. Haleluya! Mundimva zibambo, mkazi wanu samakukayikireni. Akangoyamba kukukayikirani, ngati mkazi wongosapemphera, akudyesani. And dzasing'anga dzili bala, dzikuchita kuyenda mmisikamu, kuyenda ni njoka nkhosi. Ine ndiye genuine, ine ndimapanga motere, ine ndimapanga motere, ine kuteleko, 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 akudya zinthu. Azibambo, ndimati ndilize khwerere. Nzotheka mkazi wanu osachita mankhwala, koma chibwenzi chanu pofuna kuti akuwineni akukudyesani zinthu. Dere dzazibambo zina zidayikidwa mbotolo, zili mbotolo, zimalamulidwa ku chibwenzi, zili mbotolo. Akazi awo sakuonanso ngati akazi, ali mbotolo, ana awo sakuwasamala. Azibambo ambiri ambwambwana mankhwala, adyesedwa, apangidwa mankhwala. Pano mkazi wake amene adayamba naye sakumfuna, kumtima kwache kulibi. Akalowa mnyumba mwakuti thupi lonse ma feelings adatha. Why? Adayikidwa mbotolo, ambwambwanitsa, ambwambwanitsa. Ndazibambo angati amene mkazi wanu simukumuonanso bwino m'maso mwanu, moti mwafika pa level kuti ameneyi akamva kwawo achokeka. Enanu enanu mukulamulidwa kunyanja kuikani m'botolo. Enanu enanu ananu sakuphunzitsidwa, ananu sakupita ku sukulu. Pano muli kakaka kwa mkazi wa chibwenzi. Zotsatira zake chuma, salary zonse zikumapita kwa mkazi wa chibwenzi. Why? Dzimankhwala akuchitirani mankhwala. Haleluya! Ena kuchibwenzi mpaka nagulako galimoto. Mkazi wawo galimoto ndikumphunzitsa komwe ayi, koma wachibwenzi mpaka namtumiza ku sukulu, driving school, license atenga, akumayendera pa galimoto pano. Mkazi wachibwenzi, mkazi wawo olo ndi tsiku limodzi lomwe yogwirako chiwongolero kuti ayendese sadayendese, sadayendese. Zophikira zabwino kwambiri za ku kitchen zili kuchibwenzi, ma cooker, microwave adagulira mkazi wa chibwenzi. Mkazi wake mpaka napano ali pa makalabe, Dzabwino dzabwino dziruko dzina zikuchitika foti adakupangirani mankhwala. Ndalama mukazipeza pa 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 dere ma holiday mukutengana ni mahule, mukudya zinthu madala kukopeka konseko adakudyesani zinthu, kusakonda akazanuko adakudyesani, adakupangirani mankhwala kuti akazanu kumtima kwadzikhala bi. Ndimafuna ndilize khwelele. Galamuka mdala, galamuka odada, tsegukani maso, ana ovurika, tsegukani maso, chuma chikutha, tsegukani maso, idzidzi zikuchitika mankhwala. Mwadya zosadya, mwadya zosakhala bwino. Mutati mufufudze kuti kodi asing'anga azimayi amauza kuti azibambo adzadyesa chani, ena mukhoza kukhumudwa kwambiri. Mutati mudziwe zimene mudadya, mukhoza kukhumudwa. Haleluya! Ena amauza nena kuti ukapezeka mwana kambuzi kamene kangobadwa kumene, sikanathe masiku 2 kobadwa lero, kamwana kambuzitu kobadwa lero kameneko, ukagwire ukakagule kwa mulimi, ukaphe, undyese. Kuli ngati nanga si mwana mbuzi uja akasowa ali wang'ono, mayake uja amalira kwambiri, kufunafuna mwana wake. Akuti kamwana kambuzi kamene kaja akakadya mamunayo, ndekuti maganizo ache onse adzikhala kwa mkazi amene adyesa, ngati mene mbuzi imasakira mwana wake amene angobala kumene koma sakumpeza. Eti munthu ukudya kamwana kambuzi kobadwa kumene, sinyansi umenewo? Ndi amatenga chikopa chake ndikuchinyika chikopacho madzi onunkha. Azimayi akumamwa zimenezo, madzi omweyo ndikuphikira ka chakudya kansima kena kake, ndiwo yakeyo madala wadye kuyimikisa. Akabwera munthu wamkulu kudya akawamba bwinobwino bwanji ati iwe nkumadabwa, kodi nyama yanji yochita fewa chonchi, mafupa mangophwanya kuona ngati mwina ndi nkhuku izi za mpitisi izi. Akadya kamwana kambuzi kangobadwa kumene lero, akadyanso kangotha tsiku limodzi, akadya biliva. Adzibambo akudya zinthu atati adziwa akhozalira. Inu azibambo anjala mchuno, azibambo amene muli maso mwamwa mwamwa kusiya akazanu, tamverani, mudya zinthu, njoka mukudya, abuluzi mukudya, agalu mukudya, tiana ta mbuzi mukudya, zinthu zosayenera zimene anthu akudya ku dziko kuno. Ambuye atithandize, biliva, Mulungu atithandize. Loleni kuti katundu wa lero tipereke zotsatira zakulekana ukwati. Mwana Mulungu, Banja isamathe, kuli zotsatira zowawa kwambiri, zowawa kwambiri. Mudziwa kuti banja ndi mdaliso, banja ndi mdaliso. Kalekale makolo nyimbo zimene ankayimba pa banja zidali nyimbonso zotemberera. Ine ndikukumbukira nyimbo ina kwathu ankakonda kuyimba, banja, banja ndi masautso, ndi masautso. Eti eti maukwatidwe akale amene anthu ali perekani perekani, banja, banja ndi masautso. Eti munthu umene kuti ndikunka kovutika ndikupita ku masautso. Aa, tamverani, mwa Ambuye wathu Yesu Khristu banja ndi mdalitso, osati masautso. And nyimbo imene ngati makolo mulipo lero, tamayimbani mosintha, tasinthani mawuwo. Banja, banja ndi madalitso, ndi madalitso, ndi madalitso, osati masautso ayi. Banja ndi mdalitso, banja mphatso yochoka kwa Yawe. Banja, banja ndi kumene munthu umapezako ufulu, mtendere. Banja, banja ndi mdalitso. Believer, banja ndi mdalitso. Amen. Ndekale ankayimbanso ina, kamuimbira mzimayi ka mzibambo according ndi kuderako, zikapilire kunkaiweko. Ah, ah. Kapilire kunkaiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kupene kupitako, pita ukakondane naye wokondedwayo. Ndamuza kapiri kuli mavuto kumeneko, kuli ana kumeneko, kumeneko kuli ana amanthongo, amami. Haleluya, haleluya, haleluya. Zotsatira zakulekana ukwati, believer, ndinene pano poyera, kulekana ukwati si dongosolo ya Mulungu. And nthawi imene tili nayo ino, mabanja angotha, mabanja angolekana, anthu angochoka mu mbanja onga kuchoka mgalaundi ya mpira. Mabanja ambiri mudzamva, mkazi ndili nayeyi mwa nambala 2, woyamba tidalekana, wina tiya ndili nayeyi mwa nambala 6, wana onse 1 to 5 ndalekana nawo, wina iyayi mwa nambala wa 3 uyu, ati awiri onsewa ndalekana nawo. Mabanja ambiri pano ngoti adalekana ndi wina. Funso anga nkumati, mudalekana chifukwa chani? Chidakupangisani kuti mulekane naye mamuna wanu woyamba nchani? Nanga Baibulo ikuti bwanji? Loleni ndiwerenge buku la Mateyu komanso buku la Korinto. Tikufuna timangirire pamenepa, ndichite chochenjezana masiku ano. Banja isamathe, banja isathe. Haleluya. Mateyu chapter number 19, ndiwerenga verse number 3 nkutsika nawo. Mawu otsogolera zakalata wachilekaniro, vesi yachitatu, mawu Mulungu anena kuti, "Ndipo Afarisi anadza kwa iye." Iye ndani? Yesu amene. "Namuyesa, nanena, Kodi nkololedwa kuti munthu achose mkazi wace pa chifukwa chilichonse?" Mukuimva funsoyo? Afarisi amene atabwadza muyesa, kodi nkololedwa, akufunsidwa ndi Yesu, kuti munthu achose mkazi wake pa chifukwa chilichonse? Nkololedwa, Mbuye Yesu, kuti mkazi anchose mamuna wake pa chifukwa chilichonse? Ndiye Yesu akuyankha, Yesu akuyankha vesi number 4, akuti, "Ndipo iye adayankha nati, Kodi simudawerenga kuti iye amene adalenga anthu pachiyambi adawalenga iwo mamuna ndi mkazi, nati, Chifukwa cha ichi mamuna adzasiya atate wake ndi amake, nadzaphatikana ndi mkazi wake, Ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. Believer, awiri amakhala thupi limodzi, osati atatu. Inu amene mulipo atatu, inu ndi chisokonezo choopsa kwambiri. Mukayankha chinzimu chachilakolako, chinzimu chosakhutitsidwa. Wekha akazi awiri, wekha akazi atatu. Mada Baibulo madalemba Davide, Baibulo madalemba Solomoni. Mudantsatapo Solomoni kuti zidanthera bwanji ndi akazi ambiriwo? Kapena mumangowerenga Solomoni adali ndi akazi 1000 ndi 1000, zidamuyendera bwa? Mulungu adakondwera nazo? Mukamawerenga Baibulo lanu, 1 Mafumu chapter number 11, mukawerenga chapter chimenechi, Mulungu akusangalala ndi mitala ya Solomon? David adalowa mitala inde, Mulungu zidankondweresa? Chabwino, tiione mitala iya Yakoboyi. Mukuiona kuyenda bwino? Mpaka na kudyesana zitsamba, kudyesana zirombo, kudyesana zosadyesana, mwana akasaka mankhwala. Mitala njabwino? Mukamati zina zidalembedwa tiphunzire kuti tisayende mmenemo. Palibe mitala yabwino m'Baibulo, and Mulungu sadavomerezepo mitala. Ndiye Yesu akupitiriza kuyankha, akukambira natu ndi Afarisi Yesu apa. Yesu apitiriza kuyankha, verse number 5, nati, "Chifukwa cha ichi mamuna adzasiya atate wake ndi amake, nadzaphatikana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. Chotero kuti salinso awiri, koma thupi limodzi. Chifukwa chache ichi chimene Mulungu anachimanga pamodzi, munthu asachilekanitse." Yesu akuyankha mawu yawo akunenayi. Believer, si Petulo. Mawu yawo amene akunenayi ndi amene ali ndi makiyi amparadiso. Akunena mawuwa ndi Yesu, mwana wa Mulungu. Akunena mawuwa ndi amene adzakhale mboni ukangomwalira, kuti kodi upite mparadiso kapena upite gahena. Ndiyeyi akuwayankha Afarisi kunena kuti nzosavomerezeka kuti munthu adzinchosa mkazi, nzosavomerezeka kuti mabanja adzitha, nzosavomerezeka kuti wina adzithamangisa nzake pachifukwa chilichonse, nzosavomerezeka. Olo mundimvana Mulungu, ndikukamba ndi ma believer achikunjawo amene ngosapemphera, wasiyeni. Koma inu amene muli pa ulendo wopita kumwamba, tamverani. Ukalowa mbanja, walowa, sumachoka. Banja si kalabu ya mpira, banja si football, ayi, si netball, kuti ukalowa mkati muja ukavulala abasi ndichokemo, ayi. Banja ukalowa, walowa, kulekana wina amwalire. Zifukwa zina zimene zikuchitika ku dziko kuno pamaso pa Mulungu nzosavomerezeka. Believer, ndinene pano, nzosavomerezeka kulekana ukwati pa chifukwa chilichonse. Yesu akukana, akukana. Ari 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 ari, simudawerenge amene adalenga munthu poyamba adamulenga mamuna ndi mkazi, ndipo mamuna adzasiya makolo ake nadzaphatikana ndi mkazi wake, ndipo samakhalanso anthu awiri koma munthu mmodzi? Believer, banja ndi munthu mmodzi. Mamuna ndi mkazi amasanduka kukhala munthu mmodzi, sakhalanso awiri muchilengedwe cha Jehova. Now mukakhala anthu four, sidzimatheka. Banja ndi mitala, ndi janthu achamangogwebana. Tili madzana muno passage njopweteka, ndipo muvu mabayo baye dzenedzene. Ndili ndi funso ine: banja muli nayo njachingati? Mudasiyana chifukwa cha? Mudalekana chifukwa chani? Padachitika nyasi zanji kuti mulekane? Dziko langa mabanja akutha mosayenera. Zotsatira zake, believer, tamvera, dziko lange ili pachiwawa, dziko lange ili pachisokonezo. Wina akangoona wina, mtima wake afuna kunsiya wina. Banja takalamba kwambiri, mabere achagwa kwambiri, mabere ngati masiti basi ya fandiko akabatile wina wabere loyima basi, chifukwa chencho bacho basi, eh? Wina ati basi, amunanga andisowesera foni, ndesi ndikwafunanso banja, banja basi atha, asowesa foni, eh? Ah, ayi, wamuna magetsi anatha kalekale koma sanagule magetsi, nde basi banja yatha, ndathamangisa chifukwa choti magetsi sanagule, banja yatha eti? Chifukwa chimenecho madzitenga kuti sidzilakolako dzinazi. Ena ndi masukuluwa kukhoti kalekale, yatha basi, yatha, yatha. Ndimafuna ndilize khwerere: ngati palibepo chifukwa choti wina achita chigololo, banja imene isanati. Mumve zimene Paulo akulankhula kumpingo kwa Korinto, mmene Baibulo ikunenera nkhani ya ukwati. Fukana timadzitenga simple kwambiri. Tiwerenga limodzi 1 Akorinto chapter number 7, tikuwerenga verse number 10 ndi verse number 11, mawu a zaukwati. Verse 10, Baibulo inena kuti, "Koma wokwatidwa ndiwalamulira, si ine ayi koma Ambuye, kuti mkazi asasiye mwamuna." Maimva hani? Namba 11, "Komanso ngati amsiya, akhale wosakwatidwa kapena ayanjanisidwenso ndi mamunayo, ndipo mwamuna asalekane naye mkazi." Mayo, mayo, Paulo akunena kumpingo wa Korinto malangizo awawa. Yawe akunena choncho, sindine, si maganizo anga. Mverani, mpingo wa ku Korinto, mkazi asasiyane naye mwamuna, koma akangochita phada kusiyana naye, katenga chipepa, divorce paper, ku khoti, Mulungu anena kuti usakwatidwenso forever. Mundimva? Ngati akulakalaka mamuna, ayanjanenso ndi mamuna wake. Mamuna asayerekeze kunsiya mkaziwo. Ayo mama, muvi wabaya. Mudalekana chifukwa chani? Mudalekana chifukwa cha amunanga basi. Tsiku ina adaledzera ndi adaswa TV, basi banja idatha, ndidachokako. TV ingathese banja, eh? Ayi, ayi, amunangawa amuna. Ngati palibepo chifukwa cha chigololo, banja sikuyenera kutha. Mundimva? Ayi, ayi, akwawo akwa sakukhudzana. Banja sikukhudzana ndi akwawo, banja sikukhudzana ndi akuchimuna. Tamvera, tamvera believer, ukakwatidwa palibe kusiyana. Tikalowa mbanja talowa. Ine ndikunena zimene Baibulo yanena. Mukapita kwa ankhoso anu adzakuuzani zina, mukapita kwa abale anu akanena zina, mukapita ku chipembedzo chanu akanena zina, koma Baibulo ikunena kuti ukalowa mbanja walowa. Nchifukwa chache timafuna kuti pakhale courtship, utsimikize mtima, upemphere, usale kudya, umve kumwamba ameni, kuti amene ndikumtengaye sindzasiyana naye mpaka na m'manda, Ha, basi ndikuchokamo. Wina mwakwatidwa, wina mwamanga kangati mache kugome kulumbira kangapo. Ha, ndikukutenga iwe, ndikukutenga iwe, ndikukutenga iwe, sidzakuleka imfa tatilekanisa. Mumanena zimenezi pagome koma simumakwaniritsa. Haleluya! Zotsatira zakutha kwa maukwati: ana uvutika, ana ena sakuphunzira. Banja ikatha ana amasafala. Banja ikatha chuma chimatsika. Banja ikatha mautumiki kusokonekera. Banja ikatha kudziko kuli mgwedemgwede. Banja ikatha ngakhale mpingo sukulimba. Mu mpingo mwadzadza zimayi achilendo, ena ajadasiyidwa, ena aja iyi kukuchitika nyansi ku dziko langa. Tamvera, Mulungu akunena kuti mukakwatirana musalekane mpakana. Ndifuna ndiyamike inu amene mulipo pamodzibe mpakana pano. Sikuti mavuto amasowa, aa, koma timangololerana mwachikondi, chifukwa Baibulo lina kuti chikondi chimapirira komanso kukwirira. Handi kumuleka umankondadi. Tamvera, ngati mwasiyana naye osati chifukwa cha chigololo, Baibulo lina kuti usakwatidwe, ndi ukangokwatidwa ukapita kachita chigololo, Yesu akakupezera konko gahena. Mpopweteka, koma pali choonadi ndi chilankhulo chimenechi. Dziko langa mabanja ligwede gwede gwede, anthu akungosiyana ukwati, nyansi pamaso pa Mulungu. Tisiyane pamene pabwanji mpaka na mawa. Mundilondole, Atate. Mangirirani mabanja samathe. Thandizani banja la uyu afike popirira, afike ndithu pomkonda winayo. Mavuto alipo ndithu, tivomerezane, tilolerane mpakana kudza kwanu. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.